တန်ခိုးအာဏာစက် အလွန်ကြီးမားတဲ့ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ စက်ပရိတ်တော်ကို မိမိတို့ ရိုသေစွာ နာယူသည်ဖြစ်စေ၊ မိမိတို့ကိုယ်တိုင် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သည်ဖြစ်စေ၊ ရရှိနိုင်တဲ့ ကောင်းကျိုးတရားတွေကတော့ မိမိတို့အိမ်မှာ စီးပွားတွေပျက်အောင်၊ အိမ်တွင်းရေးအဆင်မပြေအောင် ပြုလုပ်တတ်တဲ့ နတ်မိစ္ဆာနတ်ဆိုး ဖုတ်တစ္ဆေတရဲ မြေပုံဘီလူး စသည်တို့ မိမိတို့အိမ်မှာ ရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင် မိမိကို စောင့်ရှောက်တဲ့ အစောင့်ရှောက်များ၊ ကိုယ်စောင့်နတ်များ၊ လောကကို စောင့်ရှောက်တဲ့ လောကပါလနတ်မင်းကြီးများ၊ နတ်သိကြားဗြဟ္မာတို့က မိမိတို့နေအိမ် စီးပွားရေးပျက်အောင်၊ အိမ်တွင်းရေးတွေ အဆင်မပြေအောင် ပြုလုပ်တတ်တဲ့ နတ်မိစ္ဆာနတ်ဆိုး မြေပုံဘီလူး ဖုတ်တစ္ဆေတရဲ စသည်တို့ကို မောင်းထုတ်ပေးနိုင်တဲ့ အစွမ်းတန်ခိုးသတ္တိတွေ ရှိပါတယ်။ မိမိတို့ လမ်းသွားခရီးသွားတဲ့အခါမှာလည်း မိမိတို့ကို မလိုမုန်းထားတဲ့ ရန်သူတွေ မနှောင့်ယှက်နိုင်အောင်၊ ရန်သူတွေက မိမိကို မမြင်တွေ့ဘဲနဲ့ အန္တရာယ်ကင်းကင်း မိမိတို့လိုရာခရီးကို ချောချောမောမော သွားနိုင်လာနိုင် ရောက်နိုင်မှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ မိမိကို မလိုမုန်းထားရန်သူတို့ ကြံစည်ခြင်းဘေးရန်မှာလည်း ကင်းစင်ပပျောက်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကုန်းလမ်းခရီး၊ ရေလမ်းခရီး သွားတဲ့အခါမှာလည်း မိမိတို့ အန္တရာယ်ကင်းစွာနဲ့ သွားလမ်းသာလာလမ်းဖြောင့်လို့ စိတ်ချမ်းချမ်းသာသာနဲ့ သွားလာနိုင်မှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ မိမိကို စောင့်ရှောက်တဲ့ စောင့်ရှောက်များနဲ့ သမ္မာဒေဝ နတ်ကောင်းနတ်မြတ်များ၊ ကိုယ်စောင့်နတ်များ၊ စတုလောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာများက မိမိတို့နေအိမ်၊ မိမိတို့မိသားစုကို အစဉ်တစိုက် စောင့်ရှောက်ပြီးတော့ အန္တရာယ်တွေကင်းအောင်၊ ဘေးရန်တွေကင်းအောင် ပြုလုပ်ပြီးတော့ စီးပွားဥစ္စာ ရတနာရွှေငွေတွေ ရှာဖွေရလွယ်ကူအောင်၊ ကြီးပွားတိုးတက်လာအောင် ကူညီစောင့်ရှောက်ပေးမှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ မိုးကြိုးလက်နက်ထိမှန်ခြင်း၊ လောင်မီးကျခြင်း၊ ဘေးရန်အမျိုးမျိုးတို့မှာလည်း ကင်းလွတ်စေနိုင်မှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ တန်ခိုးအာဏာစက် အလွန်ကြီးမားတဲ့ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho mayaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇhitvā asanīsakkassa patiṭṭho viya khurasakkassa patiṭṭho viya evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇhitvā dvārattayadhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asītisatasahassānaṃ matandī vidaṇheti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asītisatasahassānaṃ matandī vidaṇheti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asītisatasahassānaṃ matandī vidaṇheti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asītisatasahassānaṃ matandī vidaṇheti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asītisatasahassānaṃ matandī vidaṇheti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anuditāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atīti tadatthadānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atīti tadatthadānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atīti tadatthadānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atīti tadatthadānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atīti tadatthadānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhantitvā laddha dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhe vā saddhi vā vasso vā vassī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyātayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamañña piyā hontu mamaṃpi vā sabbalokampi vā. Sīsarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibhayā dussiññākammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā asaṇicakkassa patiṭṭho viya khuracakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā dhataraṭṭha dhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atīti tadatthadānaṃ matthati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atīti tadatthadānaṃ matthati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atīti tadatthadānaṃ matthati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ Atthīti tattha datthānaṃ maḍḍhāti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tattha datthānaṃ maḍḍhāti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tattha datthānaṃ maḍḍhāti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tattha datthānaṃ maḍḍhāti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tattha datthānaṃ maḍḍhāti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tattha datthānaṃ maḍḍhāti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tattha datthānaṃ maḍḍhāti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhantitvā laddha dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhe vā saddhi vā vasso vā vassī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyātayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññampi yā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Sīsarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hattharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibhayā dussiññākammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Aṭṭhikato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā asaṇicakkassa patiṭṭho viya khuracakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā dhataraṭṭha dhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atthīti sattadassānaṃ maḍḍhāti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atthīti sattadassānaṃ maḍḍhāti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ atīti satasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ atīti satasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ atīti satasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ atīti satasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ atīti satasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ atīti satasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ atīti satasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ atīti satasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā laddha dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhe vā saddhi vā vasso vā vassī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyātayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamañña piyā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Disārogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibyā duṭṭhaṅsakammākārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā asaṇicakkassa patiṭṭho viya khuracakkassa patiṭṭho viya evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā dhataraṭṭha dhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ atīti satasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anuṭṭhitāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atīte tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantepi atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atīte tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantepi atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anuṭṭhitāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atīte tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantepi atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atīte tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantepi atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anuṭṭhitāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atīte tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantepi atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atīte tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantepi atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anuṭṭhitāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atīte tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantepi atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atīte tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantepi atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atīte tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantepi atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhantetvā laddhā dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā tuṭṭhe vā saddhi vā visso vā vissī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyātayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamañña piyā hontu mamaṃpi vā sabbalokampi vā. Sītarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibhayā duṭṭhaṅgakammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā asaṇicakkassa patiṭṭho viya khuracakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā Buddhadaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhaṃ jetvā, dhataraṭṭhadhammacakkassa ānubhāvena, puratthimāya disāya āgatānaṃ sattutpayaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī viṭṭhaṃseti, atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ sattutpayaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī viṭṭhaṃseti, atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattutpayaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī viṭṭhaṃseti, atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattutpayaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī viṭṭhaṃseti, atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattutpayaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī viṭṭhaṃseti, atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattutpayaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī viṭṭhaṃseti, atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ sattutpayaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī viṭṭhaṃseti, atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ sattutpayaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī viṭṭhaṃseti, atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ sattutpayaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī viṭṭhaṃseti, atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ sattutpayaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī viṭṭhaṃseti, atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā, buddhadaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhaṃ jetvā, laddhadhammacakkassa ānubhāvena, imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhe vā saddhi vā visso vā vissī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amajjo vā amajjapariyādayo vā, te sabbe sukhitā hontu, anīghā hontu, abyāpajjhā hontu, averā hontu, arogā hontu, aññamañña piyā hontu, mamampi vā sabbalokampi vā. Disārogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibhayā duṭṭhaṅgakammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Sakkaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. အားလုံး သတ္တဝါ ဘေးရန်ကွာ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ။